Jańa Damas penen bizlerdi áketpedi ǵoy. Al, tanısıw ushın kelsesh. Baslayın ba? Al, minekey, búgin Tańjardıń úlken 70 jıllıq yubiley toyı. Toyı oń bolsın, jasına jas qosılsın. Begzada klasslasımız benen Qudayım uzaǵına ómir kórsin. Qızlarınıń, aqlıqlarınıń shawlıq súygen quwanıshlarınıń teńine bóliseyik. Qudayım hámiyshe shańaraǵında jaqsı niyetler kóp bolsın, quwanıshı kóp bolsın. Mına klasslaslarınıń barlıǵınıń atınan jáne bir márte oń bolsın. Hesh qashan awırmaǵaysız. Qudayım hámme perzentlerin, aqlıqlarınıń aldında aman júrgizsin. Davay, Niyetbay, sen hám aytıp qoy. Jaqsı toy baxıtlı bolsın. Jasına jas qosılsın Tańjardıń. Qızımız baxıtlı bolsın. Sol Qudayım toylarda jaqsı toylardı kóriskeymiz. Kollektivimiz benen birgelikte jaqsı toylarǵa keliw násiyp etsin. Bayramnan bayramǵa, toydan toyǵa aman-esen násiyp etsin. Toylarda kórise bereyik. Ha, sawǵamızdı keyninen beredi, klasslaslar. Sawǵamız bar. Súwretshi bolsa, вообще zor bolar edi. Súwretshi. bárshesi qutlı bolsın toylarıńız. Assalawma áleykum. Jáne bir márte assalawma áleykum. Mustaqıl Ózbekstanımnıń, quyashlı Qaraqalpaǵımnıń záberdes xalqı. Búgin mine elimiz tınısh, xalqımız abadan ómir súrip atırǵan, xalqımız toylardı toylarǵa, bayramdı bayramǵa ulastırıp atqan usınday bir Allanıń ashıq aspanı astında siz benen bizdi usı dárgayǵa jıynaǵan altın shańaraq, teberik bosaǵa, meniń jası úlkenlerim Tańjarbay aǵa menen Bekzada anamnıń shańaraǵında bosaǵasında ullı bayram, ullı toy, 70 jasqa jettik, aǵayin-tuwısqanlar, biziń Tańjarbay aǵam. Allaǵa mıń qátte shúkir, usı kúnge, usı dárejege jetkergen Allaǵa shúkir, Quda qálese. Usı toyǵa kelgen miymanlar barlıǵımız kórissek, usınday jaqsı toylarda kórisiw nesip ete bersin. Biziń Tańjarbay aǵa menen Bekzada anamnıń toyları oń bolsın, toylar toylarǵa ulassın. Biziń hám úyde usınday toylar bolsın degenler bir qol shapalaqtı urıń! Raxmet, bereket tabıń. Hesh zattı jasırmayman, al, hesh zattı jasırmayman, meniń bir sonday minezim bar, aǵayin-tuwısqanlar, jańa men Bekzada anamnan, apamnan soradım, Bekzada ana dedim, búgin jigitimniń tuwılǵan kúni, sonıń ushın bir basqashalaw qılayıqsa, bir házir men qosıq qoyaman, sol waqıtta sizler biziń aǵamdı alıp shıqsa, qalay, aǵam kóne me, minezi qalay desem, boladı ǵo dedi ǵo, Qudayǵa shúkir, minezi bar, biraq Qudayǵa shúkir, neshe jıldan beri jasap júrmen ǵo, ábelendey dedi ǵo. Sonıń ushın, aǵayin-tuwısqanlar, mınanday qılayıq. Bir qollap-quwatlap turasız. Búgingi toy iyeleri, meniń jası úlkenlerim, Tańjarbay aǵamız benen Bekzada anamdı usı kúnge jetkizgenine shúkir, Allaǵa shúkir, tuwılǵan kún shúkir. Assalawma áleykum degen mánide ortaǵa alıp shıǵamız, saz-sáwbetler menen sizler qol shapalaqtı urıp turasız, aǵayinler. Marhamat, Tańjarbay aǵam menen Bekzada anam 70 jasta. Shapalaqlar! Shapalaq, shapalaq, shapalaq! Raxmet, bereket tabıń. Óy, biziń apamlar tıńlamaydı ǵoy endi. Óy, sen baslap atsań ba, sóylep atsań ba, mına biyshara júrgen ekenin uqıp turǵan joq ǵoy. Óziniń jumısı pitse boldı, hámmege masqara. Bolıń, bolıń. Bilip turman ǵoy, aytqan menen tıńlayın dep turǵan joqsız sizler, raxmet. Tapsırıp alıń endi, aǵayin-tuwısqan ǵoy, hesh qaysısı qurı qol kelmeydi. Sawǵa-sálemmen kelip otır, awa. Klassınıń ózi jańa keldi, raxmet, bereket tapsın. B klass degen bir, raxmet. Tańjarbay aǵam, mine, aman bolsınlar, Bekzada anam. Aǵayin-tuwısqanlar, sawǵa-sálemińizge házir tapsırıwǵa waqıt beriledi, aǵayin-tuwısqanlar. Gittay toydı baslap alayıqshı, aǵayin-tuwısqanlar. Tuwrı stolımızǵa barıp otırıp alıń, bir kese shay ústinde gittay sóyleseyik. Otırıńızshı, házir men bir baslap alayın, aǵayin-tuwısqanlar, ya? Raxmet. Tek ózlerimiz qarayıq sizlerdi. Áne, áne, boldı. Tańjarbay aǵa, Bekzada ana, jáne bir márte búgingi toylarıńız qutlı, múbárek bolsın. 70 jas, Quda qálese, aǵayin-tuwısqanlar. Aǵayin-tuwısqanlar, Tańjarbay aǵa, aǵayin-tuwısqannıń sınalǵanı jaqsı boladı. Men bir házir sınap alaman. Házir men bir tilek aytaman, qosılatınlar, tek qosılatınlar eki qollap shaq ettirip, shapalaq ursańız boldı. Bilemiz, kim qanday niyette kelip otqanın. Biziń Tańjarbay aǵa menen Bekzada anamnıń toyları oń bolsın. Bir márte shaq ettirseńiz boldı. Qayta basayıq, qayta, qayta, qayta basayıq. Tańjarbay aǵa menen Bekzada anamnıń toyları oń bolsın. 75-ke shıqsın, 85-ke shıqsın, 95-ke shıqsın. Meniń qatarımnan shıǵıp atqan joq ǵoy, 110-ǵa shıqsın degenler ur! Quda qálese, Tańjarbay aǵa, Bekzada ana, Alla taalam sonday ómir berip, 110-ǵa shıqqan toylarıńızdı da usı eteyik, usı aǵayin-tuwısqanlar menen kelip, házir etip toylaw nesip ete bersin, Quda. Adamlar aytsın, astaǵfirullah, mınalardıń tuqımın Quday umıtıp ketken be, ele jasap atır ǵoy dep ósek qılsın, Quday qálese. Sol toylarda da sóytip kelip bir jaqsı otırıp bárimizge nesip etsin. Alla taalam uzaq ómir bersin, mazmunlı ómir bersin, aǵayin tuwısqanlar, yaqshı ma? Endi, aǵayin tuwısqanlar, búgingi toyımızdı, búgingi keshemizdi baslap beriw ushın men ortaǵa jas úlkenlerim, aqsaqallarım, usı jańaraq mine Qayıpbay aǵamdı, Qayıpbay aǵamızdı, Ádil aǵamdı, Perdan aǵamız, awıl biyi Salam aǵamızdı, qala berdi mine quda-qudaǵaylarımız, jas úlkenlerimiz, tuwǵan-tuwısqanlarımız, Úzindik apamızdı, Dáwletbiyke qudaǵay anamdı, Qarlıǵa qudaǵay anamdı, Maral ájapamdı, Xanzada, Tamara atlı ájapalarımdı, tuwǵan-tuwısqanlarımdı bir jaqsı tilekler bildiriw ushın mikrofon qarsańına mirát etemiz, aǵayinler. Keliń, otırıń, aǵayinler, baslayıq, baslayıq, toydı baslayıq. Házir, apa, sawǵa-sálemdi házir bir, Quda qálese, yaqshı ma? Bir bolıp alayıq, házir mına bir tileklerdi aytıp, bir toydı ashıp alayıq, baslap alayıq, odan keyin, Quda qálese, házir sawǵa-sálemge náwbetti beremiz. Aqsaqallarım, otırıp alıń, otırıń, qáne, otırıń, bir mardıyıp bir otırıń da, Quda qálese, otırıń, sóyley bermey. Kel, aǵa, berman, apa, berman, jaqınla. Raxmet, aman bolıńlar, ey, jas úlkenler. Kel, apa, mına jerge otır, otır, kel, otırıp al. Siz hám otırıń, apa, kel, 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 keliń, otırıp alıń, awa, raxmet. Bereket tabıń, raxmet, ey, aman bolıń, saw bolıń, áne. Bir qatar meniń jas úlkenlerim, aqsaqallarım, jáne bir márte, aǵayin tuwısqanlar, biziń Tańjarbay aǵamnıń, Bekzada anamnıń shańaraǵındaǵı toylar bárshemizge qutlı múbárek bolsın. Quda qálese, kórissek, usınday jaqsı niyette, jaqsı kúnde kórisiw Alla tárepinen bárshemizge násiyp ete bersin, aǵayin tuwısqanlar. Endi kimniń zvaniesi qanday, kimniń dolzhnosti qanday, kimnen keyin kim aytıw kerek, birinshi kim aytıw kerek, ózlerińiz bilesiz ǵo. Sonıń ushın maǵan qaslarıńızdı qaǵıp jiberseńiz, men dárriw túsine qoyaman. Bekzada ana, yaqshı ma, dep qasıńmen túsindirip jiber maǵan, anaw aytqan, mınaw, ózim túsinip alaman oyaǵın, yaqshı ma? Raxmet, bereket tapsınlar. Al, biziń aqsaqallarımnan baslay bereyik. Erim, pirim degen jeri bar, aǵayin tuwısqanlar. Sonıń ushın biziń Tańjarbay aǵa menen Bekzada anamnıń shańaraǵına usı meniń aqsaqallarımnan bir jaqsı tileklerdi, niyetlerdi baslandıramız, al. Tańjar 70 jılına quwanıp, sonshama jerden basıp kelgen eken, bárimiz jıynalıp, hámmemizdiń atınan hám ózimniń ózimniń atınan 70 jas qutlı bolsın deymen. Usınday jıl, usınday jaslarǵa hámmeniń kelgenine, qalǵan jaǵında da bunday hár jılı ushırasıp, bunday toylarda Al, Tańjarjan, Bekzada, toylar, toylarıń toylar bolsın. Mına kelip atqan qudalardıń qádemi qutlı bolsın. Shıǵıp atqan 70 jasıń oń bolsın, jasıńa jas qosılıp, aldımızda aman dep Qudayımız hámmeni usınday toylarǵa jetkersin, hámmege juǵıslı bolsın. Aǵayin tuwısqanlar, biziń jas úlkenlerdiń aytqan tilekleri qabıl bolsın degenler bir qol shapalaqtı urıń. Raxmet. Shapalaq urǵanlar 2026-jılı qattıǵa bayıp ketkeysizler, ilayım. Shapalaq urǵanlardıń kreditin húkimet tólep jawıp taslaǵay da, ilayım. Shapalaq urǵanlar Nókisten tórt, Tashkentten eki, Moskvadan bir komnatanı naq pulımızǵa jayaǵaysız da, ilayım. Raxmet, jaǵadı, ya, Quda qálese. Hámmemiz hám jetkizsin usınday kúnge, jaqsı niyetke, aǵayin tuwısqanlar, Quda qálese. 70 jas degen hám ańsat emes, aǵayin tuwısqanlar, aman bolıńlar. 70 jasta sharshadıń ba, taldıń ba, bir 100 jıllıq ómir bar aldıńda. Jaslıǵıńnıń sırqındısı, aǵa, ele ketken joq. Talay-talay dúbiriń bar aldıńda dep tursam, biziń Bekzada apam aytadı ǵo. Jaslıǵımda kem bolmadım kórikten, talaylardıń júrek-bawırın eritken. Bara-bara sulıwlıqtıń boyawın ulım hám de qızlarıma berippen deydi. Usınday jas úlkenlerim aman bolsın. Házir meniń eki teberik atam bir jaqsı tilekler, niyetler ayttı. Endigi náwbet meniń usınday jánnet analarıma qarap ótemiz. Shayır aytadı ǵoy, jaralǵansań meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın. Men de uyqı kórmey tań atıw ushın dúnyaǵa kelgenseń óziń, anajan. Dúzde júrsem oylap bala-shaǵamdı, bazarlıqtan umıtarman anamdı. Basqalar keshirmes meniń gúnamdı, tek sen keshirerseń óziń, anajan. Mákke, Mádinaǵa barıp neteyin, úyimniń tórinde otır ǵo Kabam, tájim etip mańlayıma súrteyin, sen basqan topıraqtı, mehriyban anam, degen ǵo. Analarımız ushın bir qol shapalaqlar bolsın. Lebo basıp jiberiń bolmasa. Apam aytasız ba? Ózińiz aytıń. Húrmetli qonaq, húrmetli qudalar, Tańjarbay inim, jas bolsın, jasına jas bolsın, ómir jası uzın bolsın, jaslardıń arasında adamzat saw júrsin, ómiri qızıqlı kúnler menen óte bersin. Aǵayin, tuwısqan, báriniń kúnlerinde jaqsı niyet toy bolsın. Toy toyǵa uqsasın. Bekzada ekewi Qudayım ómiriniń qızıǵı bolıp, qızı bolıp, aldında saw júrsin. Toylar toyǵa uqsasın. Raxmet. Analarım, aytqan tilekler, niyetler qabıl bolsın. Biziń Tańjarbay aǵa menen Bekzada anama ókpelemeń, házir qudalar hám kelip atır da. Endi qudalardan bárin kútip alıwımız kerek ǵoy, sonıń ushın, awa, házir ekewin toyaqqa jiberdik, házir qudalardı otırǵızıp, dárriw berman qarap keledi. Meniń teberik anam bir jaqsı tilekler ayttı, endigi tilek náwbetti biziń usı apama qarap óte bereyik pe? Ya. Tańjarbay quda, qudaǵay, mına búgin 70-ke shıǵıp atır eken Tańjarbay quda. Qudayım qutlı bolsın 70 jasıń. 100-ge shıq. Sol aldımızda saw bol. Mına qudashalardı da shaqırıp, elde jasap atır eken. Ballar baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin, elge elewli, xalıqqa qalawlı bolsın. Qosha toy qutlı bolsın, quda, qudaǵay. Toy dep kelgen edik, báriniń shańaraǵına usınday toy inam etsin. Toy toyǵa ulassın. Biraq. Shapalaqlar, aǵayin, tuwısqanlar. Raxmet. Óybey, mına shashıw shashıp júrgen kim, ashpa? Biziń apamnan bir jaqsı tileklerdi qabıl alamız. Minekey, búgin mına Tańjarbay aǵamız mına qızın eldiń pátiyasın alayın dep, toylap atırǵan eken. Jaslar baxıtlı bolsın, baxıtlı bolsın. Ózlerine ózi mına kúyew balam 70 jasqa shıǵıp atırıptı, 70 jası qutlı bolsın. Mına sińlim menen birge, mına birge kórsin. Mına kórip otırǵan mına jerdegi jaslardıń bárine, hámme balalarımızǵa usınday jaqsı kúnlerdi buyırsın, hámme usınday jaqsı kúnlerde densawlıqları bekkem bolıp júre bergeysiz toy-toyına. Raxmet. Analarım, jas úlkenlerim, raxmet, aytqan tilekler, niyetler qabıl bolsın. Usı jas úlken atalarımnıń, apalarımnıń pátiyası, duwası menen hámmemiz hám usı kúnge, usı dárejege jetip otırmız, Allaǵa shúkir. Usılardıń pátiyası bizler ushın bir bronejilет, ne bir báleden, qáteden asıraytuǵın usı jas úlkenlerimniń pátiyası, duwası. Endi mine, súyek alısıp, súyek berisip otırǵan usı shańaraqtıń qádirli quda-qudaǵayları bar. Biziń qudaǵay anam, mine, Dáwletbiyke qudaǵay anamnan bir jaqsı tileklerdi, niyetlerdi usı shańaraqqa, balalarǵa, qızlarǵa qabıl alamız, aǵayin, tuwısqanlar. Raxmet. Demek, assalawma áleykum, toy miymanları. Minekey, qádem atıp kelip atırmız, qádemlerimiz qutlı bolsın, balalarımız baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin, eki jaqqa xızmetleri buyırsın. Mine, qudam 70-ke shıǵıp atır eken, 70-ten Asqar tawına minip atır eken, sol densawlıǵı mıqlı bolsın, 70 jası ózine qutlı bolsın. Qudaydıń bergen jasın sheksiz jasay bersin Quday. Ul-qızınıń rátlerin qudaǵay Bekzada menen teń kórip, bárqulla usınday toy-tamasha dep júre bereyik. Hámmelerimizge densawlıq, úylerimizge amanlıq tileymen. Raxmet. Dáwletbiyke ana, aytqan tilekler, niyetler qabıl bolsın. Endigi tilek náwbeti biziń apam házir keldińiz siz, ya? Qalaysız, úylerińiz aman ba, densawlıqlarıńız jaqsı ma? Barsız ba? Al, quda-qudaǵaylar, bir jaqsı tileklerin qabıl alamız. Assalawma áleykum, hámme aǵayinler, tuwǵan-tuwısqanlar. Mına Ótetimniń 70 jıllıq toyı hám qızınıń el qádesi ómiriniń berip atır eken. Xalıqtıń, eldiń pátiyasın alıp bereyin dep, Qudayım, ballar baxıtlı bolsın. Ótetimniń jasına jas qosıla bersin. Qudayım, mına jeńshem ekewi teńdey qartayıp, usı ósirip atırǵan perzentleriniń, ul-qızlarınıń qızıqların, áramatların teńdey kóre bersin. Toyı toyǵa ulasqay. Allanıń bergen jasın jasay bersin. Raxmet, apa, aytqan tilekler, niyetler qabıl bolsın. Tańjarbay aǵa, Bekzada ana, jáne bir márte oń bolsın. Mine, aǵayin-tuwısqanlar, jas úlkenlerim, bári jaqsı tilek aytıp atır, bári qabıl bolsın, Quda qálese. Házir kelip atırǵan quda-qudaǵaylardıń qádemi qutlı qádem bolsın. Sol uldan, qızdan aqlıq, shawlıq, jawlıq, quwlıq, buwlıq, jatlıq degenleri bar eken, awa, solardı súyiń, Quda qálese. Sóytip, jaqsı kúnde kórisiw bárimizge nesip ete bersin. Sawǵa-sálemdi tura turıń endi, sawǵa-sálem ózim aytaman, shıdamaydı ǵoy biziń xalıq, ay, ózim aytaman, bilip otırman, kózim kórip otır, dárriw aytaman, házir gittay shıdap turıń. Jáne de tileklerdi, álbette, aqsaqalım, bir jaqsı tileklerdi ózińizden qabıl alamız. Kim? Siz tilek aytpaysız ba? Aytasız ba? Aha. Ya, mınaw aqsaqalım, sizge ne bolǵan? Anaw jeńgemiz sóyley almaydı bolıp qalǵansız. Mınaw kózleri top-tomalaq bolıp, soyaqqa qaray berip, shıǵısh, mına jaqtan sóyley almay atır aǵam. Shıqsın, seni shıqsın dep, ay, eki sarı deyseń, kóz tiymesin, raxmet, ene. Al, qudaǵay aǵam, bir jaqsı tilekler ózińizden. Apam menen aǵamnıń jaslıǵı qutlı bolsın, Qudayım 90-ǵa, 100-ge shıǵa bersin, aldımızda aman bolsın, Qudayım. Ósip atırǵan ul-qızlardıń kúnine de kórgeyshi. Jasıńız qutlı bolsın, Qudayım. Raxmet. Boldı ma, ajaǵa? Raxmet, bar. Al, endi mine, oy, biziń apam tınbaydı ǵoy, raxmet, bereket tapsın. Al, endi biziń toy iyeleri, Tańjarbay aǵamız benen Bekzada anamnıń shańaraǵında toylar oń bolsın, jas úlkenlerim bir jaqsı tilekler ayttı. Usı shańaraqtıń atınan tilek aytqan tuwǵan-tuwısqanlarımızǵa, quda-qudaǵaylarımızǵa sawǵa-sálemlerdi tapsıramız endi desek, bolǵan boldı. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda meni yaman, yaman, júziń aytatuǵın jayman, búgin anıq toy bolar. Qáne, Tańjarbay aǵa, ketpey tur, ketpey tur, Tańjarbay aǵa. Bir súwretke túsip jiberiń, sóytip, mına aqsaqallarıma ruxsat. Raxmet. Men baǵana kelgennen men Bekzada anamdı kórdim ǵoy, sodan Tańjarbay aǵamdı kórdim ǵoy, oy, murtına ház ettim ǵoy biziń Tańjarbay aǵamnıń, bereket tapsın, ay, áne murt, naǵız jigitliktiń simvolı ǵoy. Bayaǵı 41, 45-ten keyin Gitlerden keyin hesh kim aytıp murt qoyǵan joq edi. Biziń, oy, aqsaqalım qoyǵan ǵoy mártlik etip. Raxmet, biziń Tańjarbay aǵam. Jas úlkenlerim, aqsaqallarım, sizlerge raxmet. Bir jaqsı tilekler ayttıńız, niyetler ayttıńız. Endi áste stol átirapına barıp, bir kese shaydı iship, sáwbetti quramız. Jas úlkenlerim, aman bolıń, áne, ruxsat. Esik aldın aylanǵan saram júr. Bir túrli qız, bir túrli, kiygen kiyim bir túrli, dos dep júrgen adamǵa janım dew de bir túrli. Sezdim seniń meni, súydim men de seni, aralıqta salıstırdıń meni. Sezdim seniń meni. Raxmet. Ketip qaldım qaytadan. Raxmet. Qudalar júrge ketti. Sizler tapsıra almay qaldıńız ba podarkańızdı? Kim? Ashpa. Ósek. Tapsıra almay qaldıńız ba podarkańızdı? Tapsırdıńız ba? Ketpey shıdań, ana qudalar betine júdá yaqshı tapsırasız, Quda qálese. Keledi házir. Házir qızlar tayarlanıp tursın. Odan keyin biziń Tańjarbay aǵam menen Bekzada anamnıń qızlarınıń tayarlap kelgen sawǵa-sálemi bar, sonı qoyamız. Odan burın biziń Bekzada anamnıń klasslaslarına, klassınıń qızları, klassınıń qızları, balaları atınan Bekzada anamnıń toy iyelerine sawǵa-sálemlerdi qabıl alamız, aǵayin-tuwısqanlar. Mektepke qatnadıq biz birge, doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitken gezde, xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa bayaǵı mekteptegi ziynetindegi súwretińiz bar ma? Tap sonday ǵoy túrlerińiz, dım qartaymaǵansız ǵoy, masqara. Raxmet, ay, sóytip kósilmey, awa, sup-sulıw bolıp júre berińizshi, janım-aw, raxmet. Bereket tabıń, biziń klasstıń qızları ǵoy, raxmet. Мощный qızlar, kóz tiymesin. Mınalarıń ǵoy. Endi, aǵayin tuwısqanlar, meniń bir sonday jaman minezim bar. Bir bilgim kele beredi ǵoy, bilmeymen, jaqsı ádet emes, biraq bilgim kele beredi. Kim ne tapsırıp atır, kimniń qorasında neshe mal bar, qaltasında neshe som bar, qazanda neshe másh qaynap atır, bilmeymen. Sonı bir shuqlap bilgim keledi ǵoy. Tapsırdıńız ba, aǵayin tuwısqanlar? Boldı ma? Mınalar kim? Kim? Dayıları deydi, raxmet, bereket tabıń. Biziń Bekzada anamnıń tuwǵan tuwısqanları, raxmet. Hesh qaysısı qurı kól bolıp atqan joq. Ay, raxmet. Biziń Bekzada anam hám шустрый ǵoy, ana shapan, nelew, ananday jeńsiz-peńsiz bolsa qushaqlasıp, súwretke túsip, súyisip atır. Ana oramal-poramalǵa qarap atqan joq. Raxmet, bereket tapsın. Boldı ma? Raxmet. Áne, aǵayin tuwısqanlarımızǵa raxmet. Aman bolıń, saw bolıń. Endi, aǵayin tuwısqanlar, tayın ba? Kimler? Gúlnur qayaqta? Aǵayinler. Bir zat isleyik dep, qasında. Awa, qasında tur. Sizler nege bólek-bólek júrsiz, qosılıp júriń, urısıp júrgen joqsız. Bildirmeyshi, hesh zat, qardash. Awa, qosılıp júriń, hesh kim zat bilmesin. Raxmet. Al endi, aǵayin tuwısqanlar. Jasur, qara. Anamnıń ulları, qızları atınan ata-anamızǵa bir jaqsı sawǵa, sálemlerdi qabıl alamız. Marhamat, saz-sáwbetler astında perzentleri atınan, aqlıq-shawlıqları atınan ata-anamızǵa bir jaqsı sawǵa-sálemlerdi qabıl alamız, aǵayinler. Tabısqa qosıq. Qalmasın dep qaytadan, oylaytınım sózlermen. Uy, astaǵfirullah, usamasań tuwma degende kóz tiymesin. Ákeńdi umıtıp qalsań ǵoy. Shesheńe de tartıp ketipseń, biraq kóz tiymesin, kóz tiymesin, raxmet. Bereket tapsın, aman bolsın, áne, atasına, ájesine usınday. Endi aqlıqtı ortaǵa alıp bir súwretke túsip beremiz, ya? Ul-qızlar, aqlıqlar, jawlıqlar, krasavicalar, krasavchikler, ya? Raxmet, bereket tapsın. Aman bolıńlar, bir estelikke, súwretke. Raxmet. Al, sawǵa sálem tapsırıp atırǵan kim ol? Aǵayinler me? Raxmet, ay, ber. Mına домбыranı kim berdi? Qazaqstannan keldik siz be? Masqara. Qońsı respublika, Qazaqstan Respublikasınan kelgen biziń ájapama bir qol shapalaqtı urıńızshı, aǵayinler. Arnayı usı toy ushın Qazaqstannan keldińiz, ya? Молодец, áne tuwısqan degen. Qalay, Qazaqstandaǵılar aman otır ma? Úy-ishińiz aman ba? Densawlıqlarıńız jaqsı ma? Qıynalmay keldińiz be? Qashan keldińiz? Bir kúni keldińiz be? Masqara. Bir samolyot gúrildep ushıp keledi ǵoy. O, sol sizler eken ǵoy, ya. Bildirdi ǵoy, tábiyattıń ózi bildirdi ǵoy. Odan keyin сразу jawın jawdı ǵoy, sol sizler ǵoy, sol eken. Aha, raxmet. Mınanı qarasań, Qazaqstannan keldińiz be mınanı? Awa, Nókis pe? Qońırattan ba, Qońırat. Bes qalanıń biri bolǵan Qońırat elinen qazaq xalıq ulttıq ásbabı dombıra. Raxmet, biziń, buyırsın aǵa, Quda qálese, toylarǵa buyırsın. Jaqsı kórińizge buyırsın. Áne, raxmet. Bir súwretke túsip alıń, odan keyin jáne jumıslarımız bar, aǵayinler. Toy berip atqan aqsaqallardıń atınan, qala berdi, mine, balaları, qızları, mine, kúyew balaları bir toyxanada zaявka túsip atır, bir igra bolsın dep atır, mına kelgen miymanlarǵa, mınan qarasań, mınanday sawǵa sálemlerimiz bar, sonı tarqatıp jiberejaqpız. Tek sizlerdiń aktiv, pozitiv qatnasıp otırıwıńız baylanıslı boladı, aǵayin tuwısqanlar. Jáne bir márte biziń usı tuwılǵan kúnler qutlı bolsın, oń bolsın, Tańbay aǵam, biziń Bekzada anam máńgi jasasın, baxıtlı bolsın, biziń hám úyde usınday toylar bolsın degenler bir qol shapalaqtı urıńızshı, aǵayinler. Raxmet. Endi mınanday bir igra boladı, hesh kim qozǵalmaydı, orınlarıńızda otıra beresiz, hámme óziniń stolına juwap bersin. Hámme óziniń stolına juwap bersin. Bir usı jerde stoldıń, sháynektiń astında 17 degen cifr jazılǵan, sol qaysı sháynektiń astında jazılǵan bolsa, kimniń stolında bolsa, soǵan sawǵa sálemimiz bar. Oy, sháyneklerdi kóterip ketti ǵoy. Esheyinde shay quy deseń quymaytınlar. Oynap aytaman, oynap aytaman, qoya ǵoy. Oynap aytaman. Shay quy deseń, tabaǵın úyip otıratuǵın adamlar sháynektiń astın kóterip ketti ǵoy. Endi mınanday qılamız, igramızdı baslaymız, hámme óziniń stolına juwap bersin, stolına. Házir DJ tárepinen bir muzıka ketedi, qaysı qosıq, kim aytqan, и bir kuplet penen aytıp berseńiz, mına podarkalar sizlerge, aǵayinler. Bir aktiv qatnasıp otırayıqshı, yaqshı ma? Úydi, jumıstı, dúzdi, bala-shaǵanı, tandır-shıqır kreditti, ana kelispeytin direktordı umıtıp, bir arqayın otırayıqshı, yaqshı ma, Quda qálese. Bir toyda toyday bolayıq, otırsın, Quda qálese. Tayın bolsa, ketti. Birinshi muzıka. Qol kóteremiz. O, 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 o. Bir kuplet. Anashım júr toǵayda, kóńilim. Прямо детей, да? Bir kupletti tolıq ayttıńız ǵo, Qádir aǵay. Men qarındasıman, usı aǵanıń toy berip atqan. Toy berip atqannıń tuwısqanınıń nesi, ya? Atalas. Atalas, atalas, aha. Kásibińiz ne? Medsestra. Молодец, mına qosıqtıń tekstin bilesiz. Medik, tuwısqanlar, shapalaq, aǵayinler. Пожалуйста. O! O! Janım-aw, Юрий Шатунов? Белые розы, ага. Белые розы, белые розы. Más qatınlar ǵoy bular, masqara. Biraq Yuriy Shatunov durıs. Tiye berse, Yuriy Shatunov basın bir kóterip taslap qoyǵan shıǵar, Shımbaydan keyin esitiledi ǵo dep. Shatunov deydi, raxmet, salmaq. Qanday aǵay? Qońsılar ma? Oy, janım-aw, túrlerińiz sizlerdiń, I love you ǵoy sizlerdi, raxmet. Qońsı degendi qattı jaqsı kóremen ǵoy men de. Любой toyda qońsılardı maqtayman ǵoy. Alıstaǵı aǵayinnen jaqınıraq qońsı jaqsı degen, awa. Alıstaǵı aǵayin tırjıyıp mashınmen kelmedi ekesh, qońsı degen tápishki menen úyińde otıradı ǵoy, bereket tapsın. Gilem satsań, qońsıńa sat, bir shetinde óziń otırasań degen. Velosiped satsań hám qońsıńa sata ber, ana sút pitken pivo sıylasań, raxmet, bereket tapsın. Qońsılarǵa shapalaq bolsın, aǵayinler. Qońsı bolǵanda sol anayaqta awıl bettegi emes pe sizler, Oktyabr, Qızıl ózek bette edi, al, sol jaq betke bardım ǵoy men sizlerge, raxmet. Mınalardı kórdim ǵoy jaqında. Al, keyingisi, kettik al. O, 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 o. Qatınlar pák degen bulardı bilip otırman. Erkekler sál ne qılıp qalǵan, mınandaylar bolıp qaldı, janım-aw. Qatınlar qırǵayıp otır ǵoy, qatın basqaratının bilip turıptı. Al, kóremiz, qanday qosıq? Aq sáwlem, aha. Ómir, ómir, ómir degen qatalap, ómirge adam kelmeydi ǵoy qaytalap. Shapalaq boldı. Barıp jaqpaydı. Terlep sebiw kerek bolıp tur sizlerdiń. Aralasıńız, aralaspay ketetin shıǵar, raxmet. Bereket tabıń, aman bolsın. Kinoǵa ótemiz be? Aha, endi qosıqlardı boldıq. Endi kinofilmlerdiń saundtreklerin, qaysı qosıq, qaysı kino, bir kittay ayta alsańız, aytıp berseńiz. Aha, kelistik pe? Kettik, qáne. Qol kóteremiz. Qaysı kino? Qaysı kino? O, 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 o. Kelinler qosıqlar. Klass pa? Raxmet, áne. Qanday otırsın, qabaqlarıńızdı úyip, shıǵar ana qızdı, degen kino. Bir bitta aralasıp da, biz apamlar jıǵıp, esitip júrgen zat ǵoy. Kettik, qáne, keyingisi. Al! Kórip turman, kórip turman, sizlerdi hám kórip turman, sizlerdi hám kórip turman. Ayaq qozǵala ma eken dep, bas qozǵalmadı. Qarama. Ata. Qaysısına qarayın? Turıptı, klasıń turıptı, tuwısqanlarıń turıptı, kúyewińniń klası turıptı ǵoy. Qaysısına qarayın? Ha? Ha? Qozǵalma, qozǵalma. Пожалуйста. Kanada Dudinda. Shapalaqlar, aǵayinler. Mahallada Duduga qońsılar ma? Qońsılar ǵoy, raxmet, как раз qońsılardıń arasında Duduga bolasız da, endi, o, jeńdik ǵoy bizler deysiz ǵoy, jeńdik. O! Бриллиантовая рука. Бриллиантовая рука, aktyordıń atı? Никулин. Nikulin, shapalaq, aǵayinler! Qanday stol mınaw? Mınaw qanday stol? Qanday stol? Neshe bar deydi? Qanday stol mınaw? Qońsılar ma? Qáyinleri. Qáyinleri. Raxmet, bilmeymen, birewdiń qáyinleri deydi. Shapalaqlar bolsın, aǵayinler. Qáne. Jas úlkenlerge indemeymiz, endi Damir menen Gúlnurdıń sistemasın, poderjisin sınap kóremiz. Gúlnur, Gúlnur degenler shapalaqtı urıńızshı, qáne al. Молодец. Gúlnurdıń ómirlik joldası, kúyew bala Damir degenler. Gúlnur! Damir! Ay, báribir seniń поддержка kúshli otırıptı, seniń podpischikleriń táwir-aq bar eken ǵoy mına jerde, ne? Raxmet, aman bolıńlar. Endi mınanday qılamız, komandaǵa adam jıynaymız, maǵan Gúlnurdıń komandasına bir bes adam kerek, kimniń, Damirdiń komandasına bes adam kerek boladı. Kim bolsa da, parqı joq, aǵayin bolsın, qońsı bolsın, klass bolsın, kollektiv bolsın, esap-sanaqqa qarap atqanımız joq, bes-bes adamnan kerek boladı. Tak, shıǵamız, kim bar? Klass. Gúlnur. Janım-aw, Damir, ashpa shıqsa. Damir, mına jaqqa ót. Damir, mına jaqqa ót. Gúlnur, mına jaqqa shıq, Damir, mına jaqqa shıq. Kim bar? Shıǵa ber, bul qońsı ma, ne, parqı joq ǵoy. Обязательно. Kim bar? Jiberse, ha? Shıǵasań ba? Qoy, qoy, oynap. Qalay boldı dep, al, kel, mına jaqqa kel, mına jaqqa kel. Aha. Bılay turıp alıńızshı, mınanday turıp alıńızshı. Sizler bılaylaw turıp alıńızshı. Komandası besew boldı, Qudayǵa shúkir. Ha, Gúlnur betten, Damir betten shaǵıp alaman sen. Bola beredi, zıyan joq qoy. Oy, bir dokument tekserip atqanım joq ǵoy, qanın tekserip atqanım joq. Точно kimniń aǵayini dep, podarkashka tura berse, podarkańdasań, boldı ǵoy, raxmet. Tak, Damir ushın до конца ma? Ha? Oybay, óytip aytpaydı, mine, mına aytıp aytadı. Gúlnur ushın до конца ma? Пожалуйста. Sóytip aytıw kerek. Damir ushın до конца ma? Пожалуйста, raxmet, bereket tabasız. Onda sizlerdi birinshi igranı baslamastan aldın psixologический bir kittay sınap kóremiz. Damir, Damirdi maqtawıńız kerek. D-dan keletin bir sóz benen. Sizler Gúlnurdı maqtawıńız kerek. G degen háripten baslanatın. Qazaqsha, ózbekshe, orıssha parqı joq. Bir шикарный sóz bolsa boldı. Damirdi maqtayıqshı bir. Damir. Dáńgál. Dáńgál, Damir. Dana. Dana, Damir. Dahshat. A? Ne ǵa? Dahshat. Dahshat deydi masa. Al, Damir. Áne, tanımayman deseshi oǵan. Damir. Dana. Dana, Damir. Dáńgasa. Dáńgasa deydi, tandır. До конца desem boladı ǵoy. Shapalaqlar Damir ushın. Al, kórdińiz ǵoy. Ya, kórdińiz ǵoy. Raxmet, Gúlnur, kórdiń be? Házir esitip atırmız. Mınanday bayıń bar eken, masqara, adam degen. Birewler endi maqtay almaydı, ana, ishinen shıqpaydı ǵoy, birewdi maqtaw jaqpaydı ǵoy, tandırshıda ǵoy. Sonıń ushın birewlerdiń ishinen shıqpaydı, sen aytıp atqanım joq, basqa birewdi aytıp atırman. Al, tayın ba? Gúlnur. Gúlnur gúldey jaynap, jasnap, jasap júredi. Kittay ósekke de jaqınsań ba deymen de. До конца ayttım ǵoy, janım-aw, bir qarashay demlep sóyleseyik, otıratın qatın ekenseń. Raxmet, bereket tap, qáne. Aha, Gúlnur. Gúldey sulıw. Gúldey sulıw, Gúlnur. Gúlnur ashıq minezli. Ashıq minezli. Sol G-dan baslanadı ǵoy sol, ya. Gúlnur. Gúlnur gózzal. Gózzal, Gúlnur. Гламурный dese, tandırshı. Gúlnur gúbelektey sulıw. Gúbelek deydi, ay, shapalaq. Raxmet, bereket. Al, bunı bir televideniege jibereyin dep atqanım joq. Jibere bermeysiz be, qalay kelip atqan? Ayta bermeysiz be? Al, tak, psixologiyańızdı, improvizaciyańızdı, oyıńızdı, sawatıńızdı sınap kórdik. Endi sizlerdiń awızbirshiligińizdi sınap kóremiz. 5 sekund waqıt beriledi, oylasıp, komandańızǵa at qoyasız. Bir, eki, úsh, oylas, oylas, tórt, altı. Qálegen at qoya ber. Al, sonıń menen Gúlnurdıń atı arlap, jin jırlaytın komandanıń atı? Shaqqanlar. Shaqqanlar komandası. Kóremiz, shaqqanlarımız. Raxmet. Al, Damirdiń atın arlap, jin jırlaytın komandanıń atı? Ha? Doslıq. Doslıq, kelisip qalǵan eken. Doslıq komandası, al. Aha, bul kóremiz, al, endi kóremiz. Endi hámme jańa komandovıy edi ǵoy. Endi hámme óziniń qara basına juwap beredi. Qollarımızdı uslaymız, hámme qollarımızdı uslaymız, qollarımızdı uslaymız, bir-birimizdiń qollarımızdı uslaymız. И круг bolamız, domalaq bolamız. Jaqınla, jaqınla, jaqınla. Ashıl endi, ashıl, ashıl, ashıl. Ortaǵa ashıl, ashıl. Jiber, jiber, jiber. Ońǵa, ońǵa qara, ońǵa, oń, oń, oń. Mına jaqta boladı. Seniki mına jaqta boladı. Aha, boldı, deneńmen qaray ber, deneńmen, boldı, qaray ber. Aha, házir DJ tárepinen muzıka ketedi, oynaymız, jaqsılap qatırıp, soqsılı qılıp oynaymız, stop boladı, toqtaydı. Ekewimiz de. Biledi eken, kimge asılıw kerek ekenin. Al, tayın bolsa, kettik, qáne, qosıq, al, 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 al. Ay! Ashılıp-ashılıp oynaymız, ey! Shappa, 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 ay! Hop, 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 hop. Ey! Ay! Úshew, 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 úshew. Baǵanaǵı namyok eken ǵoy, ya, anıq eken ǵoy, ya. Raxmet, ay, bereket tap. Júre ber. Júre ber, sóyteyik. Kim ediń sen, kim ediń? Murındıq pa edi, murındıq tárep pe edi? Gúlnurdıń klasınıń balasınıń nesi, kelinshegi. Olar jaqsı bolǵan. Al, sál ashılamız endi, ortanı ashılamız, ashılamız. Tak, Gúlnur tárepten bir adam shıǵıp ketti, Dámek tárep poka sostav kúshli. Kettik, qáne. Al, al. Shappa, shappa, al, al, al. Dámektiń komandası, Gúlnur komanda. Ahay! Tórtew, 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 tórtew. Shıǵarıp ber, birin shıǵarıp ber. Tórtew, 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 tórtew. Mınaw сволочь ǵoy, mınaw. Biledi ǵoy, tórtew. Ay, Dámir tárep, Dámirdiń komandası ma, kim? Dámirdiń komandası. Qabanbay, kete ber, raxmet, bereket tap. В общем, ot ekensiz ǵoy sizler, masqara. Sen abaylashı, yaqshı ma? Birewdiń bir jerin sındırıp almashı, degen ara. Dem, shaplaǵan gezinde anaw boyan urǵanday qılıp atsań ǵoy, janım-aw, ketti, abaylashı. Tańdashqa bir подарок bolsa kórermiz, áytewir. Sen qıydır ekenseń, mına, biledi anaw kimmen júrgen. Kettik, qáne, al, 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 ay! Úshew, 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 úshew. Qudaydan tapqan mınaw ketpedi ǵoy, mınanı joq qıla qoyayın dedim ǵoy, mınanı joq qılıp jibereyin. Ketpeydi ǵoy mınaw. Красавчик. Masqara, usını qurta qoyayın dedim ǵoy, dım kelispedi ǵoy. Sen kimniń komandası ediń? Dámirdiń komandası, goodbye, kete beresiz. Kimniń, jáne kim bar edi? Ha? Gúlnurdıń komandası. Tak, Gúlnur, Dámir, Gúlnur, Gúlnur, Dámir, Dámir. O, Dámirdiń komandası, молодец. Tak, ashıńqıraymız endi, ortanı ashıńqıraq, ortanı ashıńqıraq, ortanı ashıńqıraq. Bir, eki, úsh, ketti, al, al. Заходите, здрасте, приходите в гости. Доедаю оставляю только кости. Серьёзная встреча, время сбито на 8. От тебя воняет мефом, лезьте в августе. Игрушка не детская, нарезаю кольца. Машина немецкая, мотоцикл японца. Отпечатки пальцев, да не строится. Или палец, почти знакомец. Besew, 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 besew. Besew, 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 besew. Sen даже aytıspadıń hám ǵoy, ya, tańda shıǵıp masqara. Raxmet, kete beremiz, qapa bolmaysız, raxmet. Siz kim edi? Gúlnur, Gúlnur tárep, raxmet. Tak, birew, ekew, úshew, tórtew, besew, raxmet, boldı, besewi qaldı. Endi final. Bir-bir stolshikten ákelip otıramız. Tez, bir-bir stolshikten ákelemiz. Otır, raxmet. Otırdıńız ba? Boldı. Házir muzıka ketedi. Muzıka. Oy, men asıqpay júre bersem. Bola ma, janım-aw, janım, bir bola. Raxmet. Endi mınanday qılamız, házir men bir nárse aytaman, bir stulchikti alıp taslayman, tapsırmanı tez orınlawıńız kerek, barıp alıp keliwińiz kerek boladı. Bir, eki, úsh degende hámme óziniń telefonın alıp kelemiz. Kettik, kettik, kettik. Tez, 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 telefonı. Hámme óziniń telefonın. Óy, súmelegim-aw, júre ber, sızılıp júre ber. Júrseń turadı ǵoy, ele de bir arqayın júr. Mınaw действительно хитрый eken ǵoy, qaltasında júr ǵoy telefon. Mınaw biziń atlı kórgiler taslap ketken ǵoy. Sen jańa keldiń ǵoy, stulchikti jańa kelgen, ketshi, sen ketshi, sen jibereyikshi seni, ertelew. Raxmet, bereket tap. Sen kim ediń? Gúlnurdıń kishesi. Óziń sen kete ber. Kete ber. Al, selfi. Selfi qılamız, dárriw telefonlardı tayarlańız, selfilardı ashıp alamız. Házir men buyrıqtı beremen, sol adam menen tez súwretke túsip, juwırıp kelip otırıp qalıwıńız kerek boladı. Bir, eki, úsh. Murtı, saqalı bar adam menen súwretke túsip keliw kerek. Murt, saqalı bar. Tez, tez, tez. Murt, saqalı bar adam menen súwretke túsip keliw kerek. Bul. Qáne, kóriń, kóriń, kóriń. Masqara. Qáne. Oy, oy, biziń atam jaman adam eken ǵoy. Zvezda bolıp ketti ǵoy biziń mına atam, mine. Shapalaqtı urıńızshı biziń atam. Raxmet, ata. Túsingen joq, yaqshı, ata. Túsingen joq. Tura turshı, ata, kete bolayın. Siz úlgere almadıńız. Sen júrdiń ǵoy bir jayılıp, arqayın. Kete beresiz, qapılmaysiz. Kim, ne ótisiz? Ay, yaqshı. Al, aha, tayın ba? Tayın ba? Keyingi shárt. Selfi, olar selfi. Bir, eki, úsh degen gezde súnnet etilgen bala menen súwretke túsip keliw kerek. Tez, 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 tez. Súnnet etilgen bala menen súwretke túsip keliw kerek. Tez, otır, bol. Súnnet etilgen bala. Masqara, masqara, janım-aw, aq kókireklerim-aw. Qáne mınaw, tochno súnnet etilgen be? Raxmet, berekella. Bul jerde bizler musılman xalıqpız ǵoy, bul jerde Evropa joq, Rossiya joq. Любой erkegi súnnet etilgen ǵoy, Qudayǵa shúkir. Adam sál ertelewdegi dep aytasań ba? Mınawlar endi svejiy ǵoy, kittay balalar. Raxmet, berekella. Kim edińiz? Damir me? Damir tárep bolsa, kete beresiz. Al, final. Final. Eń keyingisi, usı da shaqqanlıǵıńız bilinedi. Bir, eki, úsh deymen. Maǵan Gúlnurdıń kúyewi Damir menen súwretke túsip keliw kerek. Bilmeymen, qansha túsip. Tez, tez, tez. Gúlnurdıń kúyewi Damir menen súwretke túsip keliw kerek. Tez, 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 tez. Bilmeymen, biraq qansha júrgen ol. Ketti ǵoy. Ay, bol, bol, bol! Ay! Ах, sen действительно. Qáne, mine, mınaw boladı Damirdi, Gúlnurdıń kúyewi, aǵayin-tuwısqanlar, bilmegenler. Kórindi ma? Mınaw boladı. Raxmet, berekella. Sen úlgere almay qaldıń ba? Jalań ayaqlanıp túsken ekenseń ǵoy sen de, ya, raxmet, ay. Báribir Qudayım maǵan buyırdı. Seniń nesiybeń bar eken ǵoy, qanday. Mına ashqan ba? Ay, ólim ashqan bolsa, usıǵan bersem boladı ǵoy. Ashqan bolsa, maqtanıp tur ǵoy jáne. Ashqan bolsa, men ashpaǵan. Bereseń be? Birinshi orındı? Masqara, jigit, birinshi orındı. Boldı, boldı, házir boldı, boldı, boldı. Mına ekewine podarka berip jibereyin, boldı. Ya, mına ekewine, sizge emes, mına ekewine berip jibereyin. Jigit qız balaǵa berdi. Qızı bar shańaraq payızlı bir baǵ, qızlarsız ómirde janar ma shıraq, ol ana, ol joldas, ol ómir gúli, sonlıqtan qızın sıylar márt qaraqalpaq. Shapalaq! Aytıp turıptı ǵoy. Soqır shıǵarmız sizler. Endi óziń qaysısın alasań? Ya, qálegen, qálegendi al. Sen úylendiń be? Oy, tura turshı, kim? Ashpa. Úylendiń be? Úylenbediń be? Asta, ha? Mashinamız kerek. Kel. Damirdiń tuwısqanları, Gúlnurdıń tuwısqanlarına qol shapalaq, aǵayin-tuwısqanlar. Ay, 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 mınaw, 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 mınaw. Stakan emes sizge de. Ya, ya, sonsha jerde kelip otırsız, erteń aytıp otırsańız, ana jaqqa barıp, óybey, ana qalpaǵıńa barıp edi, sonday, sonday, sizge dep, qaldırsın, tınısh otırayıqshı, bereyik, otırayıq. Al, orta. Monitor ma? Oynamayıq, qollarımız qalmasın. Otırmaymız, aǵayin tuwısqanlar, otırmaymız. Biz, aǵayinler, ortanı ashıp turamız, házir oynaymız. Tańjarbay aǵam menen Bekzada anam ushın arnalǵan toy tortları, marhamat, áne. Hop, hop, hop. Raxmet, raxmet. Tańjarbay aǵa, Bekzada ana, marhamat, torttan bitta barmaǵıńa basıp, aǵama jegiz. Bekzada ana, barmaǵıń menen Tańjarbay aǵama jegiz. Óz qolıń menen. Jáne bir márte biziń Tańjarbay aǵa menen Bekzada anamnıń shańaraǵında toylar oń bolsın, 100ge shıqqan toylarında da tórt kóz gezlesiw bárimizge nesip ete bersin, toylar bársheńizge qutlı, múbárek bolsın. Jáne de oyın-zawıqlarımızdı Bekzada apamızdıń klasslas doslarınıń atınan dawam etip qalamız. Raxmet, toyxanamızda Bekzada apamızdıń klasslasları. Jigitler kúlimlep, jigit qızlar sóylesip, kóńilimdi bayqayın, ándi shırqap aytayın. Sharshadım, sharshadım, ayaq-qolım talsaday, joqlıń bar biyleyip, sharshadım toyxanay. Ǵarrı.